rhaid y cymryd sylw ar gang na heddiw. Mae gen ti ddigon o ffrindiau eraill wedi fi chwarae fo. Ond nod i gang, mae pawb ar yn dead beat. Cadwa di hwnna'n saff at y ben. Neith o gadwch chi saff ag... Annwyd. Bore da bob, pob i'w seddi. Yn dawel, dwi'n siwa dim sŵn gen i gyrn ymhen heddiw. Felly dim smic gan eb. Ben, babi, mam. Ben, babi, babi, mam. Helo, Benjamin. Ti'n iawn? Dim byd am wisgo het, dim byd yna eto. Dacht! Mam! Ydy breakfast fi'n barod? Siwr bod chi'n copio bob dim dwi'n sgwennu lawr ar y bwr gwyn yn daclus yn o'ch llyfrau dwi'n eisiau gweld dim blerwch o gwbl. Reit, hafaliad y celloedd coch. X minus 2, 3. Tywelwch. X 2 minus 3, yn hafaliad i'r celloedd coch i gyd.
nawr sy'n ynghofio dy ben blwydd. Eli, dwi wedi cael het newydd i chdi. Ond dwi'n licio het yma rwan. Ond diolch. Ah! Mam, beth sy'n matar? Mam, beth sy'n matar?